Le chemin de Jada. Certains pensent que les montagnes n'abritent que le vent, d'autres pensent que seuls les aigles se cachent sur leur sommet, mais si tu tends l'oreille, peut-être entendras-tu le village d'Iris et Jada. Là-bas, on se réveillait à l'aube pour honorer les esprits de la nature, puis s'occuper des champs et des tâches de la maison. Derrière le bruit des pioches et le froissement du linge étendu, on entendait souvent les rires joyeux des petites jumelles. Tout le monde les connaissait, les mêmes yeux de chat, les mêmes nez ronds. Le seul détail qui les distinguait, c'était la couleur de peau. Celle d'Iris, aussi claire que l'acacia, attirait de nombreux compliments. Le boulanger la disait dorée comme de la brioche. La couturière, elle, trouvait qu'elle sentait l'été. Celle de Jada, aussi foncée que le cacao, était vue comme un défaut. Le bûcheron la comparait au charbon et les chasseurs l'appelaient méchamment petit corbeau. Mais le pire, c'était le bougonnement de leur grand-mère. Le soir, avant de les coucher, elle répétait sans cesse « Tu serais si jolie si tu n'étais pas aussi foncée qu'un enfant de la nuit. » Un soir, alors que leurs parents les croyaient endormis, Jada murmura, la mine boudeuse « Iris, Iris, tu dors ?»« Plus maintenant, » marmonna sa sœur. « Qu'est-ce qu'il y a ?»« C'est décidé, demain je pars. »« Quoi ? Mais où et pourquoi ? Ici tout le monde dit que tu es dorée et claire comme le soleil, mais moi, on dit que je suis foncée comme un corbeau. Et mamie dit tout le temps que je ressemble à un enfant de la nuit. Peut-être que j'en croiserai un dans la forêt et qu'il m'emmènera dans son village. Comme ça, je découvrirai un endroit où l'on ne se moque pas de moi. Mais tu ne peux pas partir comme ça, protesta Iris. Et maman, et papa, et moi, alors ? Jada baissa les yeux. C'est vrai, partir à l'aventure, c'était laisser sa famille ici et peut-être ne plus jamais les revoir. Était-ce vraiment ce qu'elle voulait ? Elle hésita, mais trop tard, le sommeil les emporta déjà. Chaque samedi, Iris et Jada descendaient de la montagne pour s'amuser. Avant de partir, leur mère disait toujours « Si vous jouez dehors trop longtemps, vous vous perdrez dans le noir, alors ne rentrez pas trop tard. » Iris était curieuse et guettait les pélicans, tout en se baignant dans l'étang. Jada, elle, était plus timide et préférait cueillir les reboutants. Mais ce jour-là, leur partie de cache-cache dura si longtemps qu'elle en oubliait hier l'avertissement de leur mère. Lorsque le ciel devint orangé, Iris arrêta de compter pour appeler sa sœur. « Jada » appela-t-elle. « Jada, où es-tu ? Arrête de jouer, il faut rentrer maintenant. » Personne ne répondit. Effrayée, Iris continua de l'appeler sans obtenir de réponse. Que faire ? Rentrer à la maison et prévenir le village ? Et si il lui était arrivé quelque chose ? Je connais ces bois par cœur, pensa-t-elle. Tant qu'il y aura de la lumière, je réussirai à trouver le chemin. Loin de là, Jada avançait dans le bois curieuse. Leur partie de cache-cache avait duré jusqu'au soir. Alors peut-être verrait-elle un enfant de la nuit. Elle se demandait où il pouvait bien habiter. Existait-il un village où une peau foncée suscitait l'admiration, où ses reflets brillants inspiraient les plus beaux chants ? Rêveuse et pleine d'espoir, Jada poursuivit sa route sous les derniers éclats du jour. Iris marcha longuement, retournant aux endroits que Jada préférait. Elle criait toujours son nom, mais seul le coincement des grenouilles lui répondait. Soudain, elle regarda le ciel et eut une idée. « Soleil, m'entends-tu » Intrigué, le soleil descendit et vint à sa rencontre. Il poussa les branches de l'arbre et lui répondit « Bonjour, petite fille, j'allais me coucher, que veux-tu » « Bonjour, soleil, pardon de te déranger, mais je cherche ma sœur. Je l'ai perdue en jouant à cache-cache. L'as-tu vue passer ?» Iris lui montra la photo à l'intérieur de son médaillon. L'autre, lumineux, l'observa un instant. Ses rayons étaient si éblouissants qu'elle dut se protéger les yeux. « Je suis désolée, je ne vois que toi sur la photo. »« Quoi ? Mais regarde, c'est elle, juste ici. »« Désolée, je ne vois que ce qui brille. Demande à la lune, elle pourra t'aider. » Alors le soleil s'en alla se coucher. Quand le ciel devint noir et que la lune apparut, Iris l'appela à son tour. « Lune, m'entends-tu » Surprise, la lune descendit et vint à sa rencontre. « Bonsoir, petite fille, je viens de me lever, que veux-tu ?»« Bonsoir, lune, pardon de te déranger, je cherche ma sœur. Je l'ai perdue en jouant dans les bois. »
L'as-tu vue de là-haut » Iris lui montra la photo. La lune observa un instant. Sa lumière était si aveuglante qu'Iris plissa les yeux. « Je suis désolée, je ne vois que toi sur la photo. »« Encore ? Mais regarde, c'est elle, juste là. »« Désolée, je ne vois que ce qui scintille. Demande aux étoiles, elles pourront t'aider. » Alors la lune s'éleva dans la nuit. Iris examina le médaillon. La photo n'avait pas jauni et le verre n'était pas rayé. Comment le soleil pouvait-il ne pas voir sa sœur avec ses rayons de lumière? Et comment la lune, avec une telle lueur, pouvait-elle faire la même erreur? Décidément, ils sont tous les deux bigleux, pensa-t-elle. La petite fille reprint son chemin. Pendant ce temps, Jada marchait, marchait et marchait. Encore, mais ne croisait personne. Elle désespérait de voir ces enfants de la nuit dont Mamie parlait tant. Était-ce juste une légende? Soudain, des petits gloussements attirèrent son attention. Là, derrière les buissons, des étoiles riaient à plein poumon. Elles étaient si petites et si bavardes. Jada sortit alors de sa cachette. Avant même qu'elle n'ait ouvert la bouche, les petits astres l'aperçurent et gravitèrent autour d'elle. « Vous avez vu, dit une étoile, sa peau est si lisse que j'y vois mon reflet, et si foncé qu'on dirait la nuit. Ça me donne envie de m'y blottir, s'écria une autre. Moi aussi, crièrent les autres. Alors Jada regarda les étoiles se poser sur ses bras, son dos et ses jambes. Elle se mit à rire sous les chatouilles de leurs rayons, aussi doux que du coton. Sous leurs éclats de peau de la petite fille n'étaient pas clairs comme les matins d'été, ni dorés comme des bijoux de fête. Non, elle était brune comme les prunes du printemps et foncée comme les ailes d'un papillon moiré. Peut-être n'avait-elle plus besoin d'aller si loin, finalement. Après tout, pourquoi chercher à être aimé d'un seul village quand on est aimé des étoiles du monde entier? Soudain, un craquement de branches les surprit. « Jada !» s'écria Iris en colère. « Je t'ai cherché partout, dans les bois et près de l'étang. Je n'ai pas arrêté de crier ton nom. Et toi, tu t'amuses ?»« Pardon, Iris, excuse-moi. Comme il était déjà tard, j'espérais trouver un enfant de la nuit. »« Ne lui en veux pas, dit une étoile. Ta sœur est si belle que nous sommes approchés pour la voir de plus près. » Iris fronça les sourcils, mais le câlin de Jada lui redonna le sourire. Pour les guider jusqu'à chez elle, toutes les étoiles remontèrent dans le ciel. Elles s'alignèrent comme un petit fil de laine et leur montrèrent le chemin. Quand elles arrivent enfin dans leur village, les habitants les attendaient. Inquiets, les jumelles se précipitèrent dans les bras de leurs parents. « Vous voilà, enfin !» s'exclama maman. « Je vous avais dit de ne pas vous éloigner. »« Jada, qu'est-ce que tu as sur les épaules ?» demanda papa. « On dirait des paillettes. »« Oh !» dirent les villageois. « Vous avez vu comment la peau de Jada scintille le soir ?» Les deux sœurs échangèrent un sourire puis contemplèrent la nuit étoilée. Désormais, Jada n'aurait qu'à lever les yeux pour être assurée que l'on soit le soleil, les étoiles ou la lune, il existe de nombreuses manières de briller.